sanibonani. Niyaphila. Lalelani indaba ziningi kakhulu. Ngixoxele. Ngeke ngathandana nomunye umuntu oyipsycho yokugcina. Kodwa ke ngiyacela ukuthi yazi nenze njani. We uMphumelelo Mseleko akafuni sithule uyafuna sihleli nje siyathetha molweni indinamkela kuMamgobhozi TV now njengoba nisivele ke kule clip uMphumelelo esithi yena he once dated a psycho now. Ewe ke izidala zakhe asizazi zonke sayazi ba wayedeyithile uNompumelelo lo beyomhlawulela ba wathatha ivirginity yakhe sayazi ba wadata uViyokazi umama abantwana bakhe lo simaze sandohlukana naye and then ke ngokuphinde kubekho noQueen Loli awakhe watrenda ngento ye relationship nye naye but ke bayenza ngathi yayinto eyayifling uyabo so ayengenye relationships azibalayo uMpumelelo so ke ukulonto isishiye thina kunye noViyokazi kunye noNompumelelo now uViyokazi siyazi kwizingane zesithembu season 2 lo kulo ebesithi uba uMpumelelo umtshintshile uyabo yena bekade ngumuntu othulileyo so ungulomuntu anguye ngoku ngenxa yakhe wabe uMpumelelo yena esithi akatshintshanga umuntu i-true character yakhe le ivelayo ekwaveza noveza ke uMpumelelo uba yena uhlukene nabantu ngenxa kaViyokazi kuba emdefender so uzama ke ngoku upainta i-picture kuthi xa esithi he once dated a psycho ngoba xa ethetha ngoNompumelelo even into ye-breakup yabo akafane ayiphathi so I suspect ba inento edibene nokwenza noViyokazi nalento ayithetha uMpumelelo ba yena uhlukene nabantu ngenxa yoba edefender uViyokazi so ngoku enough is enough now ke guys amadoda banayo lanto ukuthi xa umuntu esenza izinto and then wena you react athi umuntu you are dilulu okanye you are crazy so could this be the case with uViyokazi sayazi ke unomtiritiri basemathandweni bona akayo ex yakhe akekho psycho bonwabile but for him to say into engolhlobo and angayicacisi athi hayi uzawubuye ayibalise xa kurichwe a certain number yalela ntuka yale Instagram toza yakhe uyayazi ba at the moment into trend into yakhe noViyokazi uyabo so ufuna sicinge ntoni obviously sawucinga ba into banguViyokazi lo because yiyo i-ex yakhe siyaziyo recent anyways can itsho ke nani nicinga ntoni ngalento ithethwa nguMpumelelo uMamgobhozi yanibona kwivideo elandelayo bye.